Ti jo'one ja' jbi Sebastiana Pérez Gómez, likel yun ta paraje T'ibo', ja' jmunicipio San Andrés Larráinzar, Chiapas. Ti sventa va'i sbuch'i ba chkaltike, toj ech' no'ox ti mu'yuk ba xkaltik ya'el, sventa ya'el chba kak' ta ilel ti. Ti jo'one ja' un artesana ti jna' spasel ti jolobil xkaltik ya'ele. Ta jk'an ta xvinaj batel k'u s'a ta pasel xkaltik ya'el, k'usi jna'kutik spasel ti. Jo'onkutik ali indígena jo'onkutik xkaltike ti kabtelkutike toj ech' no'ox stsots sk'oplal chka'i ya'el ti ta jk'an ta xvinaj batele yu'un ja' ti ja' jna'kutik spasel ti jolobil ali luchbil xkaltik ya'ele. Toj tsots sk'oplal ta jk'an ta xvinaj batel xkaltik sventa ak'o sna'ik ti yantik país xkaltik ya'el ti yu'un melel te oyunkutik, jna'kutik abtel o jna'kutik spasel ya'el ti k'usitik ta jpaskutik ya'ele. Ti ali ti jgrupo xkaltike ja' sbi ali Ton Luch, ti sbi jgrupokutik xkaltik ya'ele. K'u cha'al yo' Ton Luch la kak'kutike ti ali jun luch xkaltike ja' yich' lok'esel ta jun ton xkaltik ya'el. Ja' yu'un ja' laj kak'ekutik sbi ti jgrupokutik ja' sbi Ton Luch. Ja' oyunkutik 12 persona, oy vinik, oy ants xkaltik ya'el ti chi'abtejkutike ali. Ja' ti jech ta jpaskutik ti jolobil xkaltike ali. Spasek ti viniketike, spasek ti antsetik xkaltik ya'ele, ja' yu'un ali ja'unkutik artesanos y artesanas xkaltik ya'el. Ti jna'kutik spasele ta jpaskutik ti jk'uk'kutik xkaltike, ja' ti jk'uk'kutike o ti jts'is ti jtsekutik xkaltik ya'ele, toj tsots sk'oplal chka'ikutik ti jna'kutik spasel ya'ele. Y ti ta jpaskutik yane, ta jpaskutik k'u'il, ta jpaskutik cojín, ta jpaskutik telar o jpaskutik bolsas, cosmetiqueras, monederos y chukiletik ta jalkutik xkaltik ya'el o pulseras, ep ti k'usi jna'kutik spasel ya'ele. Toj tsots sk'oplal chka'i xkaltik ya'el ti ta jpas kabtelkutik jeche y ja' la yak' kilkutik ya'el ti jtot jme'kutik xkaltik ya'ele y ja' jech ta xkak'kutik batel ta ilel ti ta jkeremkutik, ta jtse'emkutik o mi ta jmumkutik xkaltike sventa te kuxuluk o batel ti jkulturakutik xkaltik ya'ele. Ti jchi'iltak ta paraje xkaltik ya'ele ja' chkalbe ya'el ti tsotsuk sk'oplal ak'o xa'ik xkaltik ya'el, ti ak'o mu xch'ay xkaltik ti k'usi jna'kutik spasel k'u cha'al telar de cintura ti yu'un melel muk' xch'ay xkaltik, ja' jun kultura ke jal xa talem xkaltik ya'el ti sna' ti jtot jme'kutike, pero ti mu ak'uk jo'on jch'aykutik sino ke ak'o xkak'kutik ba ta ilel, ta jelavel, ak'o jchanubtaskutik ba ti buch'u muk' bik'it ja' to xch'iik tal xkaltik ya'ele ti ak'o xilik ba y ak'o te kuxluk o batel xkaltik ya'el ti k'usi jna'kutik spasele, ja' tsots sk'oplal chkalbe xkaltik ti jchi'iltak ak'o mu xch'ay ti k'usi jna'kutik spasel xkaltik ya'ele. Gobierno de México.